Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн политикан гергара стаг Украинерчу тӀаме хьажийна Кадыровс. Иллиалархочун Бакаев Зелимхин гӀуллакхехь керла хаамаш гучубевлла. Цунах лаьцна, кхидолчух хезар ду шуна Маршо радион 21-чу подкастехь. Нохчийчоьнца боьзна кху кӀирнах хиллачу керлачу хаамех дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. ХӀоттае лайк, тхо дӀадуьйло. Эскархойн рогӀера тоба Украине хьажорах дӀахаийтина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Бу царалахь Маршо радион хьосташ дийцарехь политикан Закаев Ахьмадан вешин кӀант Хьусайн. Цуьнан цхьаьна ву боху махкахь бехкала вахана хилла 200 стаг. Уьш стенна бехке бу редакцина хууш дац. Шайн гергара стаг тӀам тӀе вахийтарх иштта дуьйцу Закаев Ахьмадан кӀанта Шемала. Аэропорт Северный, цигара вигина ву иза. Кадыровн рейс боцуш берш, царна цхьана агӀор бехке бевлла, наха ах тоьхна иштта, 200 сов стаг хилла уьш, цхьаьна дӀабигина бу-кх уьш. Могушалла яцара Хьусайнан, бакъдерг аьлча, масийтта шо дара цо бала хьоьгуш оцу позвоночникаца, масийтта оцу операци йина а вара иза. ТӀаккха охьа хаалуш вацара, ирахь лаьтташ вара, я вижина Ӏуьллуш вара, иштта хьал дара цуьнан. Коьрта бахьана суна хетарехь, оцу вай дас лелош долу гӀуллакхана гӀий, тӀаккха вай кхузахь беш болу балхана, украинхошна гӀо дарна, оьрсийн эскарна дуьхьал вай кхузахь латтарна, цунна дуьхьал вай болх барна, иштта и бахьана ду аьлла хета суна, бакъдерг аьлча. Дагадоуьйту, 36 шо долу Закаев Хьусайна лецира шен вешица Бесланца чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин чуйогӀучу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу шолгӀачу полкан эскархоша. Беслан тӀаьхьо дӀахецнера. Хьусайнан кхолламах хӀумма хууш дацара. Закаев Ахьмад мацах дуьйна Кадыров Рамзанан дуьхьалончех ву. Кест-кеста вистхуьлу иза цуьнан рожана дуьхьал. Шо хьалха Украинехьа тӀом беш батальон, Ичкерин тӀеман ницкъийн батальон ОБОН олу цунах, вовшахтуьйхира Закаевс. ГӀадужу баттахь хаам бира Закаевна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх даккхарх цо YouTube-ехь батальон кхолларх видео хӀотторна. 2022-чу шеран гезгмашин баттахь Украинехь тӀемаш бечу махкара бахархошка кхайкхам бира Кадыровс Закаев Ахьмад ве аьлла. И дӀакхайкхаеллачун хьоле дахар хуьлуьйтур ду ша республикехь, элира цо. Иштта Нохчийчоьнан урхалхочо чӀир хьехира Украинехь болчу Ичкерин агӀончашна. Товбеца баттахь Украинан байракх бухахь тӀемаш бечу батальонийн декъашхоша дӀахьедира, Нохчийчохь Кадыровн рожана дуьхьал яккха гӀаттамхойн тоба вовшахтухуш ду шаьш аьлла. Кадыров Рамзана кест-кеста дӀахьедо Нохчийчуьра Украине тӀом бан рогӀера лаамхойн тоба хьажорах. Цо чӀагӀдора махкахь хӀора кӀирнахь тӀам тӀе дакъалаца 200 стаг ву кечвеш бохуш. ХӀара дуьххьара дац Кадыровн рожана дуьхьал болчу гергарнаш бертаза тӀаме хьийсор. Украине бахийта къайлахчу набахтешкахь нах латтош бу Нохчийчохь аьлла, бакъоларъяран СК SOS проекто дийцира. Нохчийн иллиалархо Бакаев Зеламха 2018-чу шарахь тӀебаза вайна хилла вийна нохчийн ницкъахоша, регионан урхалхочо Кадыров Рамзана омра дина. Цунах лаьцна дуьйцу СК SOS кризисан тобано шен талламехь. Республикера Ӏедалхоша и лачкъийна хила тарло бохуш къадораш йора тоххара дуьйна, амма ша Кадыровс тӀе ца дуьтура, Бакаевн гергарчарна тӀехь ду жоьпалла бохура цо. Божаршца уьйраш йолуш ву аьлла шеконаш кхоллаеллачу нохчийн полисхошна тергоне эцна хиллера иза, тешна бу СК SOS тобанера бакъоларъярхой. Шен дукхах йолу хан Москвахь дӀахьора цо, и тешаш вацара ша вуьйр ву аьлла. Кхерамаш лаьтташехь Зеламха Оьрсийчохь висира шен цомгуш нана дӀа ца тасархьама. Организацица къамел динчунна хетарехь, Бакаевна мотт тоьхна хила тарло цуьнца уьйрашкахь хиллачу жима стага. Иза а хилла Москвахь вехаш. Нохчийчуьра ницкъахошца зӀе а хилла цуьнан. Бакаев божаршца гӀуллакх дохуш ву аьлла хаам Кадыров Рамзане лере кхаьчча, Зеламхас йист яккхар тӀе дожийнера цо боху. И шиъ вевзаш вара иллиалархочуьнга куьг луш, ткъа цуьнан ориентацино ша сийсазвина аьлла хеттера цунна, чӀагӀдо тобано. Веле хьалха артистана тӀехь беха ницкъ бина. Бакаев билггал нохчийн ницкъахоша вийна. Цуьнан дакъа дегнениг дӀаделлера, жӀаьла санна дӀаволла аьлла, тешна бу гӀуллакхана таллам бинарш. Иштта дийцира СК SOS кризисан тобанан директоро Истеев Давида. Суна дага ца догӀу нохчийн полицино тӀехь ницкъ ца беш стаг дӀахецна меттиг. Церан карарвала аьтто бу, кхерам хилар хууш велахь, хьоьга хаийтинехь, тӀаккха ведда вала йиш ю хьан. Амма хьо караваханий, шанс яц. Кеп-кепара ницкъ бо хьуна тӀехь, тайп-тайпанчу хьелашкахь араволуьйту хьо цу набахтера, бакъду, Ӏазапаш массарна а тӀехь хьоьгу цара. 2022 шеран гезгмашин баттахь дуьйна Швейцарера депортацин центрехь шена Оьрсийчу депортаце ладоьгӀучу Нохчийчоьнан вахархочун Батаев Ӏелин гергарнаш болчу баьхкина хилла полисхой. Хьалхо дуьненан юкъара барамашца ша Ӏалашвар даьхнера Батаевс. И тешна ву, нагахь ша даймахка дӀахьажавахь, Кадыров Рамзанан рожана лерина вен тарло ша аьлла. КхидӀа къийса а ца луш, депортацина реза хилийта хьийза ницкъахой гергарчарна Ӏаткъам а бина, хаам бина бакъоларъяран Европера машаран цӀийнан куьйгалхочо Гашаева Зайнапа. 40 шо долу Батаев Ӏела дуккха а шерашкахь Украинехь вехна. Шайн пачхьалкхехь ваха бакъо еллера цунна, амма Украинехь тӀом болабелча Европе дехьавала дийзира цунна. 2022 шеран гезгмашин баттахь Швейцарин Ӏедалхоша лецира иза. ХӀетахь дуьйна депортацин центрехь ву. Товбецан бутт юккъе баьллачу хенахь мацалла кхайкхира цо 30 денна, ткъа бутт бовш дийца даьккхира цуьнан могушалла цӀеххьана эшна аьлла. Цуьнан дегӀаца тоххара дуьйна хилла лазарш карзахдевлла мацалла хьегарна. Доьлех цӀий а оьху, хин къурд бан хала а ду цунна, хаам бина бакъоларъярхоша. Ша лоьрех чекхваккхар доьху Батаевс. Дарбан цӀийне охьавилла, амма цо бохург деш дац. Австрера, Германера, Швейцарера векалташ хьалха митингаш хӀиттира нохчийн диаспоран векалша Батаев Ӏела Оьрсийчоьне дӀаваларна дуьхьал. Керла доьзал кхуллучу хенахь цӀийца иммунодефицитан ун, наркотикашца доьзна хӀумма а яц аьлла, анализ яйтина лоьрашкара кехат доцуш там-мах бар дехка дагахь бу динан дайшца юкъахь гӀалгӀайн Ӏедалхой. Оцу гӀуллакхан инициатор ву регионан куьйгалхо Калиматов Мухьаммад-Ӏела. Шен белхалошна тӀедиллина цо, цуьнца йогӀу бакъонех проект кечъе аьлла. Ӏедалхоша дӀахьедарехь, лоьраша делла кехат бух болуш дуй хьожуш леррина толлур долуш ду. Оцу гӀуллакхах лаьцна дийцаре динчу хьаькамийн цхьаьнакхетарехь иштта хьехна, доьзал къастахь, шайн доьзалхо наркотикех кхеташ хилар, кхидолу вон лазар делахь, дас-нанас къайлахьохь, царна а гӀуданаш детта деза аьлла. Оцу юкъанна, карарчу хенахь лелачу оьрсийн низамашца ВИЧ-ун таллар оцу стеган лаамца хила дезаш ду. И хаамаш нахала баха бакъо а яц, пациентера бакъо йоцуш муххале а. Низаман тӀегӀанехь шайн инициатива муха чӀагӀъян дагахь бу мехкан Ӏедалхой хууш дац. Бакъду, луларчу Нохчийчохь 2018-гӀа шарера схьа дуьйна бакъо ца ло там-мах бан, нагахь санна могушалла Ӏалашъяран министраллера ВИЧ-инфекци яц аьлла делла кехат карахь дацахь. Нохчийчуьра министрийн кабинетан вице-премьер, юьртабахаман министр хӀоттийна Мацуев Висхан. Мехкан урхалхочун йоккхах йолу йоӀ Кадырова Ӏайшат ягӀнарг ву иза. Хьалхо бахаман, латтийн юкъаметтигийн министр вара иза. Кадырова Ӏайшат культурин министран даржехь ю. Шен нуц керлачу дарже хӀотторах хаам бина Кадыровс Telegram-каналехь. Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьначу кхеташонехь и хӀоттор доьхуш вистхиллера Хучиев Муслим, ткъа республикан куьйгалхо цунна тӀетайра. Мацуев Висхан хуьйцур ву оцу даржехь Кадыровн йишин кӀант Закриев ИбрахӀим. Даханчу кӀирнахь Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран омарца пачхьалкхан дола яьккхинчу Данон компанин куьйгалле хӀоттийна иза. Оцу юкъанна министран даржера Закриев дӀавоккхуш хиларх цкъачунна хаийтина дацара. Бахаман, латтанийн юкъаметтигийн министралле кхачале хьалха Мацуев Висхан Нохчийчуьра чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхаллин миграцин хьукматан хьаькам вара. Цуьнан да Мацуев Зеламха Кадыров Рамзанан доттагӀа, хадархо хилла ву. Нохчийчохь иттаннашкахь республикан урхалхочун гергара нах хӀиттабо регионера лакхарчу даржашка. Урхаллин йолу аьлча санна система Кадыров Рамзанан, цуьнан гонан карахь ю. Оцу юкъанна шен доьзалера нах даржашка хӀиттор баш цецвийла хӀума а ца хета цунна. Пачхьалкхан даржашкахь ду цуьнан шен бераш, йижарий, нуьцарий, йиший, веший доьзалхой, шичой, маьхчой, иштта кхидӀа болу гергарнаш. Аша ладуьйгӀира Нохчийчоьнах лаьцна коьртачу хаамашка. Язло тхан агӀонашка шаьш ладоьгӀначехь, ехка лайкаш, цара аьтто бийр бу хӀара подкаст кхидӀа яржо. Шуна леррина хӀара подкаст дӀаяьхьнарг со ву, Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.